Hello guys, welcome. Norokno jotono lamsogo tini o video o. Well, tini hwnkha hwnkhe ang norokni bagwi kaisa tutorial video tubukha. Obo wngkha tabukni jora trending choli tongmani. Well, ang bo use khlaio. Obo wngkha AI bai khlai music produce khlaimani. Because chwng tabuk naikha hwnkhe joto phaisingono tamo English, Hindi, Bengali, Kokborok, ena jotono AI bai mangsi music swnam bai sio. Chini Kokborok kwbangma chwng borokno nugo. Baksa hwnkha hwnkhe tamo khlai AI bai khlaiwi music khlaiwi yang description box nainai di borokni mungno rwjak tongnai credit o. Ang no rwchabo, obo hai studio recording khaio. Abo haino haino bumung swikha studio ni. Hinkhe obo hai female vocal o khe obo hai bwrwi rwchabo hinwi. Abo kuno haino kwchwk kwrwi a borok. Mane obo hai khlai credit rok rwui khlai tongo. Kintu actually khe obo AI bai mang swnam bai masi joto. So norok, I hope jotono saimano obo to. Hai da, hinkhe baksa fake credit rok rimani abo hinkhe ang khe chajakya ta. Because AI bai swnamo ba AI bai hinwi rwna nango. Nijini bumung rwui tamo khaina hai da niji. Abo hai khe rwchabwi se maya. Aswk talent se kwrwi. Hinkhe ang khe tamo bagwi okay nwng rwchapmung rwchabwi AI o upload khlaikha abono lo AI produce khaikha, bono generate khlaiwi boni o bai khlai joto thik thak khe khlai baikha. Hinkhe nwng abono upload khaimani ulo credit khe nwng simi nakha. Hinkhe abo khe chaya ta. Abo khe fake, mane fake obo hwnwi hwnjago. So obo hai rok kwbangma tongo. Hinkhe obono tini kwbangma borok rok AI bai khlai music swnamwi YouTube rogo kwbangma music distribution, oborok tamo hwn website, platform rok tongo, o jaga rogo distribute khlai kwbangma no generate khlai tongo, revenue rok, rang rok income khlaio. So norok bo khlai mannai. Tabuk norok jodi rwngya eba saimanya wng tongkha khe norok thani borok mane aswk saimanmung kwrwi hwnkha khe AI music no twi. So tini video norokni bagwino paithak jora tongdi. Tini ang norokno step to step norokno phunuknai bahai khlai swnamjak, because ang bo swnamwi tongo. So first of all, jotoni slai tabuk kaham hwnwi mano. Obo wngkha Suno AI Music, Play Store o tongo app. So abono norok download khlai aro swnamwi mano. Wngya hwnkhe jora PC tongnai, laptop tongnai rok hwnkhe to website o thangwi bo khlai mano. So obo hwnkhe tabukni je best, tamoni jotoni slai kaham AI music ni bisingo mane samung, music kaham khe generate khlainai obo wngkha best ani bagwi hinkhe ang obo kaisa ni use khlaio Suno AI Music. Chwng o jaga o free bo swnam mano tei paid bo, paid hinkhe to obviously jotoni slai kaham, hinkhe free hinkha hinkhe limit tongo ta free ni bagwi hinkhe. So aswk balok laiyawi norokno tutorial phaising tlang sinai. Paithak jora tongdi video ni. So guys, tabuk tabuk ang lyrics swimani je man man haino swikha, dakti dakti swima ba norok nai naidi. Obono no tabuk recording khlainai. Nono khatango, o ani yalu. Nono nangsugo langmao. Nono khatango, o ani yalu. Nono nangsugo langmao. Khorang ani khwnadi, samung ani phaisidi, khano ani methepsidi. Khorang ani khwnadi, samung ani phaisidi, khano ani methepsidi. So ang tabuk Suno o phaikha, abo website o. Tabuk oro swkang lyrics rwgrana. Lyrics rwi paikha. So tabuk hwnkhe thaisingo je recording khlaimani o audio no oro upload khai rwnai, audio o click khai aro upload o click khaima ulo oro photo and video. O jaga o file o phaikha hwnkhe audio file, o jaga ani ko recording khaimani obo. Obono tabuk rwi rwkha, oro upload wngwi tongo, uploading clip hinwi. So obo upload wngsani wngsani teibo samung khlaina grana. Yang lyrics to paikha, oro style, nwng bo bahai style music nang, oro description borokno rwi rwkha hwnkhe wngkha, ang oro swi rwkha. Hwnkhe aboni logi oro je song title obono rwi rwkha. And aswk time nangya, daktino upload wng paikha ko ani je audio raw version obo upload wngkha. Hwnkhe tabuk oro create oro click khaikha hwnkhe no bo generate khlainai music. Aswk time nangya, 5 to 10 second ni bisingo no music generate khlai paio. Waisa o duita music bo rwo wngkha, phaikha, duita music rwkha wngkha, duita generate khlai rwo one time, mane waisa o duita khlai rwo. So khwnagrana bo bahai. Nono khatango, o ani aluk, nono nangsugo langmao. Nono khatango, o ani aluk, nono nangsugo langmao. Khorang ani khunadi, samo ani phaisidi, khao ani Khwnathogo obo bo. So, tei kaisa tongo, obono khwnai naigrana. Khorang ani khunadi, bo hai wngkha. Samo ani phaisidi, khao Play. Ani Nono khatango, o ani aluk, nono nangsugo langmao. Nono khatango, o ani aluk, nono nangsugo langmao. Khorang ani khunadi, samo ani phaisidi, khao ani methepsidi. Khorang ani khunadi, samo ani phaisidi. So, abo hai khe generate wngo, tabuk nwng abono download khaina hwnkhe yang side oro library oro thangwi, okay, o jaga o duita ni bising nwng jeba kaisa je no hamjak, obono download khainai mano, oro tinta dot o click khai oro download, download nwng MP3, web audio je khe phano khlai mano, hwnkhe nini je itsa khe nwng khlai mano ta. So, bai khlai music swnamjago, I hope norok swrwngwi mankha na obono, jodi rwngya wng tongkha hwnkhe, saimanya wng tongkha hwnkhe, aboni bisingtwi norokni helpful wngkha na hinwi ang kha khlaio. So, aswkno video ni paithak jora tongmani bagwi belai hambai, malai phini kwtal video o.